Ja, wer kummt do her? Der trifft ja ganz gut. Die Kolonne. Auf geht's. Neuer Angriff. A convoy! A lot of them! Sweet angel! Fireflashers! What's that? Okay, bleib bloß drüben. Nein, du nicht. Long shots stalk this region, Saint. Be on guard. Dieses Hirn, geh weg da. Without his wheels, he'd get nowhere. Let's do it or die! Hey. The magical mojo is on the hood! There! Du blöde Sau, geh runner da. Ja, für mein Geschmack immer noch zwei Gegner, gell? Scheiße. Ja gut, war's schon wieder. Diese Saukisten. Die holt hinten und vorne nix aus, gell? Ab geht's. Oh Gott. Kommen die nächsten Deppen. Ich mein, wird nie was. He hits nitro. He's gonna run. Ja gut, das mein ich immer vergessen. Ja, drei hinter mir, fünf vor mir. So ungefähr. Praise be, praise be, we are here! Hey, der is wieder ganz. Bist du deppert oder wie? Here's a chance! Ja gut, ich glaub, an der Stelle muss ich aufgeben. Ich mein, ich wird nix sehen. Come on. Wo soll denn? Da geht nix. The sacred wind, fire, joined together with the blessed sacrament of the Ich muss dringend meine Kisten umbauen, gell? Abwehr, ich brauch viel mehr Abwehr. Pass auf, der Seitenbrenner. Feuerzeugchen, ja, hab ich das noch nicht. Ja, dann gehn mer jetzt. Oh. Der Schädelgipfel. Von do oben. Dann plag ich mich halt do drumrum. Hey, a sacred carcass! Right there! More scrap for us! Wart einmal. Schrottteile. Ja gut, hat er behalten. Ja, jeden Dreck nemm ich net mit. It's a war party! Ein Level-5-Lager. Ich glaub, do werd ich ganz zugehn. It is torment for him. Und do los, ui. Wahnsinniger. Let him ponder his life. Du, so mal, ja? Das ist eine Abkürzung. Scheiße, ist bestimmt noch net. War bestimmt eine Abkürzung, aber do komm ich net rauf. Wo ist er? Hunter down! Shoot her! Da ist die Klippe. Oh. Die wird durchgehaut. Ja, oben do. Ich hab da durchgemacht. Der Wüstling. Ja, schon wieder, hä? Die deppert massiven Tore. So, macht aufgeh. Okay. Chum Bucket, Wache halten. Ich raum a bissel auf. Hoppala. Sei fix. Da schlungst du dich schon, bevor du überhaupt drin bist. Kumpel, hack's weg. Ja, das war's schon mal, oder? Mit der ersten Vorstellung. Und die zweite folgt zugleich. Ja, da isch er ja, wie kummt der hergesprunge? Hoppala. Mann, do sin e paar Haxen gefloge. Kumm her, wo kummen die denn hergefloge? Do schmeißt er noch mit Gegner. Ja, pass auf. Eine Brotzeit. Eine hochverdiente Brotzeit. Was nemm ich mit? En Knüppel oder en Kanister? Transfertanks, 13 Stück. Hammer Bauteile? Nein. Ein Symbol. Wart einmal. Einen Kanister. Nemm mer lieber mit, gell? Nein, nimm das mit. Genau deswegen. Au. Ui, da springen sie aber. Deckung, sie kommen. He's knackered. Pound him to a pulp. Drin bleiben. Now's your chance. Dann nochmal. Da bin ich halt besser. You're the driver, Scrotus wants. Schnauze. Oder nur? Oder nur? Say, you gonna let me go? Was möcht der? Geh. Das glaub ich aber nicht. Guter Mann. Macht en Abflug. Ja, pass auf. Transfertanks. Ja, das Relikt, gell? Die find ich jetzt mal. Ja, ein Donnerstecher. Ganz gut. Kemmen mer da um? Schon, oder? So, was hammer noch? 9 von 13. Aha, da drüben rost er. What was that? Hallo Freunde. Oh. Mann, ich hab ein Problem. Someone take him out! Hey, fix, ich sieh nix. So, wie schaut's aus? Haben wir noch mehr? Transfertank. Oh. Wahnsinnig, oder wie? Nummer 10. Und Nummer 11. Jedes Mal nimmer mit mir geht, das Klump. Scheiße, es lebt noch. Der Tank lebt noch. Ein Schluckerl Wasser brauch ich gar nicht. Ein Schrottteil kann ich behalten. Aber das such ich. Der Stecher des Donner. Und dann haben wir grad noch ein Ziel, gell? Finden wir auch noch. Warte mal, Tank. Der ist da irgendwo. Also, da vorne. Ja gut, das war's mit dem Schädelgipfel.